Betemu begulai baru kita enggau aku nya Bujang Pegari tauka Tan Sri Tuan Raja ba channel YouTube Panggau Libau TV. Agi ngat dini kitai ngelengka ke cherita gerasi antu gerasi kitai kemari wai. Nya senentang bala antu nya ka ngasu seduai ke tinggal ke ba ai nya tadi. Au dia iya. Au. Gaga aku meda wai. Kita mayuh amai rindu ke cherita antu baka nya. Komen mayuh amai, like mayuh amai, view mayuh ke peda aku kemari. Au penyelebih 1000 ya meh nya nadai lebih gari nya. Au meda baka nya tadi dia tudah laja. Enggau empi wai. Ada enda ngenung seduai sama malik ke pendai nyekin. Duai belalai ba apat kayu nya dia. Ujan nyala balat amai enggai badu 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 ke diwai. Seduai ke dia majak ngunsut diri ngena tanah ladu au enggau daun ke berengut bekentut nya tadi belah nya. Laban seduai nangi ngagai kantu gerasi nya tak tesium ke bau duai iya. Udah seduai ke berunsut tadi duai lalu enda enda kisit dia meh seduai tadi ke ngagai kebut. Au. Dia meh. Ari udah nyala. Penalu ngetu empa pengelama nganti meh nya tadi wai. Dia seduai tak meda. Tudah sandai rungga enggau entalai nya tadi dipeda seduai nya ke nyadi antu gerasi ke tegiku nya tadi ke dipeda iya makai ikan mata ulih nubai. Tinggi amai sida iya tiga bediri dipeda seduai ke diwai. Sida tiga nyau bediri. Pemanjai mua entu gerasi nya naka pemanjai manjai manjai. Mata iya melut ngeli iya juring baka ke dilancham. Buai pala chechegit baka ke baka ti bala ular ke udah tanchang tadi. Betis sida iya tiga dipeda seduai ama besai wai. Peng ngediga berap ke nya. Masai betis nya tadi. Ukai kita enda nemu tiga berat nya besai nya. Malik laja ke atas. Dia laja meda mua antu gerasi nya tadi wai. Nadai besuran idung agi mulut. Tak baka nyumbuh nya mua sida iya tiga. Dia malik umpi ke tinting. Dia seduai iya meda bala antu gerasi ke bukai ngelawa sida rungga kiya tadi wai. Datai bala antu gerasi nya tadi dia rungga lalu madah. Bisi babi belang dua iku tadi tang seduai nuju ke bukit kin. Pia ku Rungga wai madah ngagi bala antu gerasi ke datai nya tadi ke diwai. Sambil jari nunjuk ke bukit kin. Nama agi deh berumban meh sida iya nya tadi nuju ke bukit kin. Meda bala antu gerasi nitih ke sida Rungga kin magang-magang tadi dia deh. Au. Kalu beguai seduai iya mupuk mulai kediri deka ngagi langkau. Seduai iya ngili ai tebing nya bejalai duai enda nengah jalai darat ke duai ngili ai duai iya. Ngicha ke nyamai alai duai berendam lagi enti nyema orang tepeda ke duai pia ku nya tadi wai. Au begadai gadai gadai seduai iya ngili ai nya tadi pulai ke langkau kin. Kira ke setanjung magi ka datai ba langkau sida iya. Dia tak tekenyit seduai iya meda rembun asap orang mayuh balat amai rembun asap orang ke diwai orang nunu utai. Dia laja enggau empi ingat ingat ke mimpi seduai iya. Au laban senaun tu tadi udah bejanji ka enggau bala antu gerasi nya ngasu ke jemah ila. Laban ka bulih pengaruh lama idup. Ingat kita mimpi wai. Meda bisi asap. Ooh ku laja anang anang ka agi bisi tinggal sida iya dia. Ku laja ke dik wai. Duai palu ngenduk kediri. Au. Nya meh tadi ke dik wai umpi. Enggau keti nama nya enggau uhh laja tak meda ke di wai. Nyadi rungga tu tadi iya enggau orang tadi antu gerasi ngiga babi belang ke atas gin bakih ke bukai tinggal ba dia nya ngidup ke api. Kai kita enda nemu lalu wai sida iya tiga ke ngiga ikan ke nubai tadi sida iya nubai nya. Ant eh keti meh nya ari ujan nya ala nya sida iya mati nya di antu gerasi. Maya nya Rungga niki ke bukit kin mai bala antu gerasi ke bukai tinggal dua iku dia tadi. Aaa. Nama dua iku ke tinggal dia tadi keduai nya meh Umpi tu ke di wai au. Tak meda. Beji seduai senaun ke tinggal ngibun langkau. Ingat kita. Ukai enda bala ke bukai ngiga aaa ngiga ikan nubai beji senaun tu tadi ngibun langkau. Seduai nya tadi benung duai ke ngibun langkau datai meh sida rungga nyadi antu gerasi tadi ku lalu nangkap seduai iya kena nemu utai nya tadi. Pekuh kurang meh tadi lalu dibunuh orang meh seduai nya tadi ke duai. Chuk ngena sangkuh mati meh. Au duai ne tadi beji enggau senaun ke tinggal nganti orang ke pulai ne tadi ke duai nyi. Nya ke dipeda Laja enggau Umpi nya. Au bakih dua iku rungga ke tinggal dia tadi nya ke benung ngelampang tubuh beji ngelampang tubuh senaun ke diwai. Baka ke ti ngelampang babi nya meh nya. Au baka kitai ke mepat babi nya, nya meh seduai laja ngumpi ke diwai nyu pampul mulut laban ka mutah meda utai ke baka nya ke diwai. Ka nyerauh enggai nyadi. Ka mutah enggai nyadi tentu didinga. Tak pampul mulut tat meh nya tadi. Tubuh lalai ke dalam ai, pala pansut. Ke nya ke nya tadi. Seduai anak terang amai duai meda ke diwai. Beji, Senaun, udah mati dibunuh bala bakih ke nyadi antu gerasi. Lalu duai mega udah dilampang udah dibelah orang tubuh duai kaki kediri, jari kediri, pala kediri, tubuh nyudah lampang empat sema ku jaku ke diwai. Au laban ke meda bakih ke nyadi mensia nya tadi ke mati dibunuh antu gerasi. Laja enggau Umpi laban ke agi nyadi mensia nama nya ba meh seduai tadi tang kati ko enggau ukai tendara ulih selamat ke agi utai ke bansa nya. Nyadi maya nya ukai ne ku madah setanjung agi ka datai tu bisi lubuk. Lubuk nya umbas iya dalam ga lubuk tadi ke diwai. Ba lubuk nya seduai ke belalai. Nyadi ingat kita senapang laja. Senapang tadi meruan dibai iya. Seterum laban enggai ke basah. Tepu laja tu tadi ba buluh. Bisi buluh pantap dulu semua seterum tepu ka magang-magang ti iya nyemerai ulih dibai iya buluh tadi enda kena ai baka nya ke nya tadi enda basah. Dia meh laja ngumbi ke diwai. Nadai nemu baka ni ka jalai ngelari kediri. Tak belalai ba ungkap kayu nya meh nya tadi ba apat apat kayu ke ba ai ne tadi ke diwai mata duai ne sigi terang meda bala antu gerasi mepat ngelampang nunu au senaun enggau beji nya tadi. Benung deh seduai iya belalai baruh nya, nya ke seduai iya ke diwai ko cherita tekenyit bendar seduai iya. Tan ninga utai nya bedegum. Nentang rantau bemuah langkau sida iya nya ke diwai. Inggar ramai munyi nya. Peda seduai iya. Antu Gerasi udah datai magang-magang ari bukit nyin tadi bala sida rungga nya tadi ke diwai. Au pulai baru. Au. Dia rungga lalu nanya Salai enggau Entalai. Dah tembu babi entu? Ko rungga. Bedau ah. Agi engkat nunu je tu. Pia ku Sanai enggau Entalai wai. Sanai enggau Entalai tu ke ngintu Beji enggau Senaun nya tadi ke mati lampang tadi. Nya duai nanya, Sanai enggau Entalai nanya. Bah, ni babi belang deh bulih kita? Ku Sanai wai. Nadai bulih ah. Nadai temu kini tunga tuju. Anang nya bau pun nadai peda agi, nadai sium agi. Ku Rungga weh sambil duduk. Sida semua nya tadi ukai mensia agi tang nyadi antu gerasi. Umpi enggau Laja ke belalai nya ninga wai, ninga jaku laban kinggar deh. Dia deh Rungga madah. Anang bala jani tadi ngili ai sungai kini. Engka nya kitai enda tetemu. Ku Rungga wai. Ria dudah nya dinga tak merung ukui antu gerasi nya tadi keduai ari ulu endur seduai iya ke belalai nya tadi senentang lubuk nya. Betul-betul senentang lubok nya ukui nya merung lama amai. Nya meh seduai Laja enggau Umpi ke belalai ba ungkap kayu tadi ke diwai nyau melut leka mata seduai iya. Parai meh tua tu Umpi parai tua tu legi Umpi. Pia ku Laja ke diwai. Au nai tepu ke seteru meh senapang ti nya. Ku Umpi. Pama utai nya kitu legi kachit ke nya. Anang irau di, ku Laja. Udah bisi besut tu ditu legi meh. Pia ku Laja ke diwai duai iya dia tadi. Duai ba ungkap kayu nya. Ari mati mati. Ari idup idup betua tu. Nya ukui antu gerasi nya udah datai iya dia. Ukai alah kelari ku ukui antu gerasi nya. Pia ku Umpi ke diwai. Meda ukui sida antu gerasi nekus nekus. Ba lubok dia ti wai antu gerasi siku lalu angkat mansang ke ulu mai sangkuh iya tadi. Ko jerita pemesai mata sangkuh antu gerasi nya tadi nemu kita daun pisang wai. Daun pisang ke besai nya. Gembar kita tiga iti. Nya pemesai mata sangkuh antu gerasi ke di wai besai baka nya iya ga lunchung tajam. Angkat antu gerasi siku nya lalu kulu, kulu ngelawa lubok ke endur ukui ke merung nya tadi. Datai iya dia, iya berati ke lubok lubok nya ngagai ga meda babi. Nadai ke bekau babi. Tang ukui merung ba sebelah nya. Nyadi laja enggau empi tu enda dipeda. Laban tebaruh ungkap kayu din tadi tambah mega duai udah malut diri empu ngena latak. Au. Mata duai chelik chelik meda antu gerasi siku nya ke mansang kia nya seduai iya wai. Au. Berati ke ukui antu gerasi nya nyium nyium nekus nekus au nyirut nyirut kidung iya sebelah lubok tadi. Ukui nya nemu nemu bisi babi dia. Tang nadai dipeda. Aa nya ga sebengkah iya. Au. Meda ukui ari seberai nyin. Merung. Gerasi ari seberai tu entu gerasi kedi nilik nilik utai sebelah nya nilik. Enda patut ukui tu nyalak ngapa enti nadai babi. Pia ku iya. Tu tentu bisi babi belalai ba sebelah ai tu. Pia ku entu gerasi nya wai. Aa enda lama udah nya tadi antu gerasi nya ke diwai. Tak baru ka terjun iya. Ka terjun ngagi lubok iya dia iya enda nyadi laban iya ninga rungga tu ngangau. Bisi unggal. Bisi babi. Ko rungga. Nadai tu. Nadai meda beko babi. Nadai nyum beko babi. Pia ku Antu Gerasi siku nya. Nai enti nadai pulai kitu ah. Dah mansau babi tu. Tu kah kitai makai kuih kitai ke pulai. Ko Runga wai. Engka nya laban bai kelalu lapar. Dia Antu Gerasi nya tadi enda nyadi terjun kai kia. Iya pan lalu ngumbai ukui iya. Ukui laban ke besai lalu Chit ari seberai nya terengkah seberai kitu. Nyadi ko Laja enggau Umpi ke diwai. Ukui antu gerasi ninggi pun rian kitai. Tinggi, besai, panjai, chelum, mirah mata ke diwai juring mua iya. Au betaring meliur naka pemangah tadi ke diwai. Besai ukui entu gerasi anang macam-macam kita. Uhh orang ketuai kala meda ke nemu cherita baka tu keduai uhh nya orang kala meda. Au enda nyadi meh entu gerasi nya tadi terjun dalam ai kin. Iya pan lalu mulai ke jerimpu kelangkau. Nya baru laja enggau umpi panjai seput sintak seduai ke diwai nasib antu gerasi enda nyadi. Seduai berati ke ulah orang ke ba langkau nya makai meh sida sebuat bebagi berebut ke lempang beji enggau senaun ke pepat pepat tunu nyu mansau ke diwai. Seduai iya ka mutah dia geli dia nya tadi ke diwai meda antu gerasi nya makai mensia. Temu sida iya makai dia meh rungga au runggai entalai palu mai sida iya pulai. Aram, mindah kitai ngagi endur bukai. Nadai babi agi ditu. Engka babi nya udah lari jauh. Pia ku Rungak wai. Sereta nya tadi sida perlu bejalai niki ke bukit kin. Ari bukit Remban nyin tadi sida perlu munggah ke bukit siti lalu nadai dipeda agi. Nya bai baru laja seduai Umpi au lalu ngemansut kediri ari dalam ai ke belalai baruh apat kayu nya tadi. Nyau meh seduai ke langkau ke iya ni utai ke agi tinggal ke rengka au bala sida raga sida pukat. Ginti nya tadi lampu kebait nya tadi strum baka laban iya ke mai tuyuh iti kutak strum lalu lalu strum bai magang magang ngena raga ikan ke agi tinggal kena dempa tadi pan lalu bai magang magang magang. Nyadi ko jerita pala seduai iya enda dempa antu gerasi. Pala seduai tadi. Achuk ngena kayu ujak ke ba tanah dia. Enda nemu mih nama kebuah entu gerasi enda makai pala seduai. Laja mai pala senaun umpi mai pala ke nya beji. Pulai mih seduai tadi ke di wai laban ke menua bangat jauh dia maya malam seduai ngetu ga. Tinduk ba atas puchuk kayu. Dia maya siang bejalai baru. Mansa pelanduk timbak tunu empa. Au mansa landak timbak tunu empa maya malam tinduk baru atas kayu maya siang bejalai baru. Laban ke menua bangat jauh tujah sida nya tadi. Bisi dek ki laja kitai tu nusi suba. Serantau jalai seduai pulai. Seduai bisi tundi antung lansat ke dek wai. Bekau nya dulu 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 belama lansat ari seduai iya. Bakau orang ke ngirit utai ngena guni baka chunto la ambi kitai guni engkah kitai tanah basah irit nyu malai da alai tadi basah nya ketutu lalat ke dek wai. Tundi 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 antu ngelansat nya. Ne liat melaja tetap belanda laja tu napat ke mua kin peda iya antu ngelansat benung bendar. Ngelansat-ngelansat ngelari kediri ni mbal kelaja ba pala. Iya palu ayas lesap nadai dipeda. Tiga hari tiga malam seduai iya ba kampung puang baru seduai datai ba rumah panjai sida iya. Ba rumah panjai seduai nusi ke semua utai begau orang nyabak sida nya tadi ke wai au. Udah nya tadi. Laban ke bekau seduai duai ke pulai ke nadai balut tanah nadai bepukung ngena tanah ladu tadi nya ke bekau duai nyu mansik baru disium bala sida rungga sida entalai sida runggai sida antu gerasi ke bukai nyu nitih kia magang magang. Maya malam sida iya remban ke di wai sapa orang ke nurun malam nimbak agi dambi pelampat alu bunuh alu empa. Panggang. Kadang-kadang semengat keti menya semengat beji semengat senaun tadi nya ke ngeregau mai sida iya dalam mimpi ngasu au seduai nya mati nyadi antu gerasi ko cherita ke di wai. Semina laja enggau umpi tu aja ke agi idup. Mati bejarit ari. Baru udah ngubur ke siku peda mati ke siku. Bedau apus tampung ulit peda mati ke siku ke diwai. Nembiak mit mati, orang tuai mati, remban penama semua. Menua sida ba atas bukit nya sigi ditapat ke semua entu gerasi ke ba endur dia. Au nadai berani pama malam ka pansut. Bekecheli bekechinang aja mata utai tengah laman nganti sida ke pansut ke diwai. Ko jerita semua orang ke mati remban nya nyadi antu gerasi memagang. Au. Nya meh tuai rumah sida iya suba. Mai sida iya angkat siang hari tumu pagi ninggal ke rumah nya enggau nangka pengelengkas enggau nangka penyauh iya. Sampai ke diatu, endur nya meruan agi bisi. Tang mina kitai enda tepeda rumah panjai nya agi laban nama? Laban rumah panjai nya udah dibalut kara. Nya au. Taun 1960 utai tu nyadi. Ngan kita wai ku nusi kemari 1960. Lama cherita tu udah ukai diatu diatu kelia sema ku jaku. Nyadi bisi siti cherita. Taun 1990 dunya kitai udah maju. Bisi siti kompeni tu tadi deka begaga ke ladang sawit. Orang tadi ngiga tanah kusung, tanah puang ba tadi tetemu ke bukit nya. Haa. Nyau meh bala kompeni tu nganjung lipan, nganjung katu, nyungkur utai nyendia nyungkur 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 datai meh ba tinting remban nya tadi. Ko cherita ke dewai. Semua orang ke gawa ke nyungkur tinting remban ka meri ngeruntuh ke bukit awak ke enda tinggi deka ngeruntuh kebun deka ngeruntuh ke pun kara nya. Sida iya tinduk malam remban magang magang. Mayuh enda tang nyengala dua tauka tiga mati ko sida iya nusi ke dewai. Nyepi nya angat tadi orang ke gawa mai lipan mai katu au enda tapus kari badu ninga berita nya. Nyadi alu enda nyadi mung kompeni nya ngaga ladang ba dia suba laban endur nya ke angat kadi wai au nya ketemu ke penudi suba bala kompeni ke ngaga ladang dia enda nyadi. Laban bala pekereja nya ubih mayuh mati. Au mati remban bisi ke di wai, mati kena tinggang punggu bisi macam-macam ulah nya dia suba ke di wai. Au benung gawa tumbuh teluput lalu mati bisi. Nya iya udah ngeregau kumbai kitai antu, kumbai baka kiti iban ku iya. Nyadi cherita kitai ambis naka tu ai. Au lama cherita tu udah. Kitai sama besampi ngicha ke utai baka nya nadai ngachau ngerau pengidup kitai kemaya hari diatu ne pia iya wai. Au tang aku agi pechaya kitai diatu rumah panjai tiap iti menua tiap iti rumah panjai sigi agi bisi ngembuan utai ke baka tu. Agi bisi. Pechaya ku. Kita pechaya? Emm. Peturun antu gerasi enda putus wai. Peturun antu tu peturun tu mati tu ganti tu mati tu ganti sigi bisi. Indah ke menua orang ke menua kami bisi. Mina angai nyebut aja. Okey lengka ka aku naka tu kenang kitai sekali tu cerita kitai ambis cerita sida antu gerasi wai sereta cerita sida laja da umpi nya pengujung cerita nya tadi. Au. Bakih ke dua iku ke dalam langkau ke nganti pemulai sida mai ikan nya kasih. Nadai nemu utai ulu ili tumbuh tau mati. Nya nama penyadi. Barang sapa ke mati bunuh antu gerasi semua nyadi antu gerasi magang. Nya pengujung cherita iya ketemu ku nya tadi wai. Aku ngelengka ke naka tu bah bala tu tadi bisi nanya ke cherita Apai Sali. Emm nya hal mit cerita Apai Sali nya enti kita ka ngasuh ku nusi cerita Apai Sali nya emm alau lah munyi ko Apai Jui. Tang peminat peminat cerita nya tu tepa melah sabar au enti nadai penanggul 15 hari bulan 10 aku ngemansut ka cerita nya tu tepa melah. Kita nganti enggau penuh sabar ok terima kasih seruran nya support cerita nya terima kasih mega nyukung Panggau Libau TV kitai besarara ba ditu kitai betemu ba cerita ke baru nyaja ra aku nya Bujang Pegari tauka Tan Sri Tun Raja siga semat selalu terima kasih dah support channel tu bye bye.